Díomh, is mis dahí de Butléir ó Na Gaeil Óga cumann CLG lá an Gaeilge leabhán. Díreach chun cúpla nóméid a thógant le míniú conas gur féidir linne takeú le bhurbáistí a mar chumas a bhaint amach tríd an sport agus an Gaeilge. So cé sin is cumann CLG lá an Gaeilge Na Gaeil Óga tá lonathe leabhán in iarthar bhlach lia, bíonn tuairim is Caoga fan Géad do na páistí i Gaelscoil le leabhán i gImmertling. So, tá seans nach bhfuil tú tar éis clostáil fuing henne, sin tuis gur club sách nua sin. So, níl muid ach ar an bhód le forna faoi seo 2014, ach san ama sin is muid an common sport is mú fás in éireann. So, céim fág around doing. So, tá rud i gománta ag an sport agus ag an Gaeilge, sin do réir mar haon páistí aníis gnimíonn siad weithú. So, má siúil an páiste isteach ag club sport amárach, nílach seans dahad fan Géad go mbeidh siad fós ag immert an sport sin faoi ná was sin siad fichid ó bliain díos. Agus is dócha gur bunan an scéil leis an Gaeilge, de páistí atá in Gaelscoilne a bhfuil Gaeilge lífa acu, nílach seans anna bheog go mbeidh ró lárnach ag an Gaeilge ina héal. Rud atá anna bhrónach agus is minic a cloisian tú tuismothirí a rá nach mór an trua nach bhfuil éon áit ann do mo fáistí Gaeilge labhairt leis muid a scoil agus nuair a fágann siad na scoile. So tá muidnig ahrú an scéil seo, crenn muidne tríd cultúr tanmhach go crothú ag úsáid an sport agus an Gaeilge gur féidir linne páistí a cuineáil ag immert sport agus ag úsáid an tanga mar cuid normáilte dá saoil. So céir dhéanam muidne atá difriúil ó cumann sport eile. So tá go leor cumann i maitheann sin agus díríonn siad ar bua agus ar torthaí ar an park ó ís anna óg. Is óga tá muidne anna difriúil, sa bhéad is chur muidne béim ar trí rud. Tanmh sin go bhfuil gach páiste ag gcónaí a ban tanmh as na rudí atá idir lábha. An Gaeilge sin go bhfuil muid a leabhart Gaeilge agus a denmh rudí trí Gaeilge le gur féad lena páistí a chuid Gaeilge úsáid leis muid den cuasa dachas. Sibir a trí go bhfuil gach páiste ag fás agus ag forbairt, agus sin rud mór ag tugadh muid túsáte de forbairt an páiste ar an park agus as an park thar torthaí. Agus tá sé seo i gcobar. So an gná club sport in éireann faoi ná na páistí atá ag upbliain díos faoi ná bhfuil si dóigh tá 25 fan Géad ach go tar éis fágant. As na páistí a bhí ag gcuingin ar a bhí ar upbliain díos atá níos dóigh nó ní sinne, tá níos mún an nócha fan Géad ach go siúil fós ann. Agus is dócha seo an mór rud a díríon muidne ar conas páistí cuineáil ag immert. Agus an sproch atá going na 75 fan Géad den na páistí a thosnaíonn linn, a cuineáil ag immert go ís fásta, agus go cothóm muid cadre fad saoil leis an sport agus leis an tanga. An is dócha just chun cótheachs níos leithne a thógant ar seo ar feadh second. Seo mar a bhreathnaíonn sláánú na Gaeilge. So tá an pobal is mú de chaintóirí léthú Gaeilge leis muid an Gaeltacht crotha a going ó bhunú an stáit. An seo an fág bhfuil tráchtarí mór le rá cosú leis an olamh le Gaeilge i UCD tar éis a rá gur bunan sin agus an rud is tábhachtaí atá tarlathe ó thaobh an tangande le breis is 100 bliain anuas. An tá buntáistí mhóra ann do na páistí as an park freisin. Dar na taide tá déantaigh DCU na páistí imríonn le Na Gaeil Óga ba níos mú muinín agus cumas sa Gaeilge acu, rud a cabhróí lo a mar cumas a bhaint amach ar scoil. So béidir tá tú rá tá seo go híntaach ach an gádóm Gaeilge bheithe go mar hismóthir. So an freigrean ná níl agus muna bhfuil fánacht éon Gaeilge úsáid linn riamh sin go bra. Ach má tá Gaeilge go dú más mala Gaeilge a álam, chuir muid na gach takeíocht ar fáil dit, le gur féidir leis an Gaeilge a bheith lárnach i do saoil freisin agus ní amháin is saoil na páistí. Cúla búla, so bé atá tú rá ach tá ceist amháin eile gom, bhfuil se actually go maith ag an sport. So le 10 líon anuas tá Na Gaeil Óga tar éis 6 ardú céim a déag a bhaint amach is sport na difriúla ag le bhéal fásta. Tá obair olmhór ar siúil a going leis an caighdeán cóiteála is fearr in éireann a chur fáil do na páistí agus muid a déanamh andul chun cinn le sin a dhéanamh agus bar cumas a bhaint amach ar an mark agus as an park. So, cool. Sin é, má tá gur teachtar an Aistearlinn, bí a daingháil lom ar 983 395 83 a 26. Gur míle mágat, tóg slán.